Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine mphatso tebulo poyamba naye mitu yake. President wa chipani cha UTM Dr. Michael Usi wadzudzula akuluakulu ena a chipanichi omwe alamula kuti aliyense amafuna kupikisana nawo pa udindo wa president wa chipanichi apereke 20 miliyoni kwacha. Ntchito yolemba anthu mkaundula wa voti wokonzekera chisankho cha mu 2025 iyamba lero. Munkhani za masewero a golf abwereranso ku Mzuzu patatha zaka zisanu mzitatu. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Michael Usi wadzudzula akuluakulu ena a chipanichi alikamba kukonza zoti aliyense amene akufuna kupikisana nawo pa udindo wa president wa UTM ku msonkhano waukulu wa chipanichi adzilipira 20 miliyoni kwacha. Michael Usi ati zimenezi mzosemphana ndi ufulu wa demokrasi chifukwa amene alibe ndalama imeneyo ndiye kuti aphinjika kamba kuti saloledwa kupikisana nawo. Iwo ati komiti yaikulu ya chipanichi sikudziwa za zimenezi ndipo iwo anenetsa kuti achita chilichonse pokambirana ndi komiti yaikulu ya chipanichi kuti pamapeto pake zimenezi zisachitike. Iwo adzudzula akuluakulu ena omwe akudzetsa mpungwepungwe mchipanichi potengera mwayi kuti Dr. Saulus Chilima kulibe. Dr. Usi akufotokoza motere. Chimene ndikunena chonena kuti si bwino anthu awiri atatu kungoganiza zinthu kuthamanga nazo kumakauza atulankhani kumatenga zinthu zimene chipani chanena. Ponena izi suti ndikunena mwano wina aliyense koma kulemekeza malamulo chifukwa anthu aziti kodi a president a chipani chimene chichi Dr. Michael Usi avomereza zimenezi. Ndiye ndikunena kuti National Executive Committee ilibe maminisi, ilibe umboni, inenso ndilibe umboni kuti tinavomereza kuti zimenezizi anthu azipereka ma 20 miliyoni. Komanso mwina tikuyang'ana anthu amene atuluka kuti afuna akhale ma president a UTM kuti awali nazo apereke 20 miliyoni osamapanga malamulo poyang'ana nkhope za anthu chifukwa alipo ena sanatuluke ali ndi nzeru mwina kuposa tonse amene angasogolere UTM iyi koma 20 miliyoni alibe. Ndiye tikufuna tinene kuti ngatulibe ndalama sungakhale president wa UTM tiyike pa 20 miliyoni. Sizabwino zimenezo. Mpofunika kuti tikakambirane anthu tonse anthu alankhule maganizo awo. So za 20 miliyoni izo ineyo ndingozimva. Ine monga mmodzi wa mamembala a chipani chimenechi ndikayima ku convention pa mpando wa president. Zosatira zake zimene zikachita umene koko ndikazivomereza. Ndinanenanso kuti palibe convention ingachitike imene sikusatira malamulo. Convention yokhayo yosatira malamulo ndimene itakachitike. Sitikufuna kuti convention ichitike wina apezerepo mwayi apite ku khoti zitayisa nthawi. Ife ndi chipani chimodzi, ndife ana abanja limodzi, pamakhala kusiyana koma tikhululukirane, tizikambirana, tiyende limodzi. Zomalimbana sizithandiza chifukwa UTM ili ndi ntchito yayikulu mdziko muno kuthandiza kukweza dziko lino. Iwonso adandaula kuti atsogoleri ena a UTM samakhulupirirabe kuti iwo ndi mtsogoleri wawo chifukwa mbuyomo ankachita masewero apakanema zomwe zachititsa kuti ena mwa atsogoleriwa adziletsa kapena kutchinga mamembala a chipanichi akafuna kuonana nawo. Nduna ya mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola abwerezanso kunena kuti boma ndilodzipereka kwathunthu pofikira anthu onse ndi mphamvu za magetsi mdziko muno zomwe anali mzothandiza kwambiri pa chitukuko. Amatola amayankhula pa msonkhano omwe unachitikira pa bwalo la Kacheta kwa Senior Chief Yadza koma anakayatsa magetsi a Malawi Rural Electrification Program MAREP Phase 9 pa Kacheta Trading Center. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula kukwimbira wanthu mwena sonkhana bwalo la Kacheta dera Senior Chief Yadza mboma Lilongwe, Amatola anatsindika kuti president wa dziko lino Dr. Makafe Chakwera ali masomphenya akulu onetsera Malawi onse akhani mwayi wa magetsi zomwe zimathandizanso kwambiri kuti chuma cha dziko lino chizipita patsogolo. Pamene pa Amatola apempha wanthu kuti apitirire kukhala pambuyo pa chipani cha Malawi Congress MCP komanso utsogoleri wake zomwe ati zothandiza kwambiri kuti chitukuko chipite patsogolo komanso kuti anthu ambiri akhale mwayi wa mphamvu za magetsi. Magetsi ndi muitano. Magetsi ndi amene amabweretsa kutsegula kwa dera. Mwachitsanzo kufika kwa magetsi ukuku zambiri zitseguka
kuno kwa gogo chalo chadza. Mwachisanzo kuli phiri Lulangala lapakamwa lili ndi kamwa kale history ya Malawi, ana ambiri kapena anthu ambiri amene amachoka kulilongoso pano azibwera ndi kumakhalako kumagonako fo mapemphero kapena iyayi koza chosa nkhawa zawo chifukwa kuli kamphepo sokabwino kumeneko. Ndiye kuti zokopa alendo zimene akufuna a state president zikutheka. Mawu ake phungu wa dera Lilongwe Nsons kumpoto yemwenso nduna ya zamalonda ndi mafakitale a Sostene Gwengwe atsimikizira anthu aderali kuti boma lipitiriza ndi zitukuko zosiyanasiyana. Agwengwe anatchulapo chitukuko cha magetsi chomwe chafika nderali komanso ntchito manga minatho yosiyanasiyana kuphatikizapo wanathenje zomwe ati zothandiza kwambiri kuti chitukuko chipite patsogolo nderali. Mwazina Agwengwe alimbikitsa anthuwa kuti akalembetsa mayina awo mcholinga chotadzakhale mwayi ovota pa chisankho cha 2025. Agwengwe alonjeza kuti apitiriza kufikitsa zitukuko zosiyanasiyana zomwe zopindulira anthu anderali. Kwambiri kwathokoza president kuti nthawi imene akhala akunena kuti chitukuko chawo amafuna chiziyambira kai kumudzi. Ifeyo kuno ndi kumudzi kwambiri, ndipo kutipatsa magetsi atithandizira kwambiri kuti ntchito zimene timafuna titapanga, zimene tinkalakalaka titapanga koma timasowekera kuthekera kuti tinalibe magetsi, zimene zitiyamba kupanga. Monga mwaonera pano nyumba zambiri zimene zikumangidwa zina ndi zigayo, ena ni mababa shop, ena ni masaluni, zonsezi tinali nawo maluso koma timasowa kuti kodanga tigwire dzanja ndi ndani. Mawu ake wachiwiri kwa mkulu woona ntchito za MAREP kunduna za mphamvu za magetsi a Francisco Jingoli ati MAREP 9 ikuyenera kufikira madera okwana 400 mdziko monse muno, ndipo panopa ntchitoyi ili pa 67% kuti ifike kumapeto. Timafuna titakwanitsa kumanga madera okwana 460 mu ndondomeko imene ya MAREP phase 9. Panopa takwanitsa madera okwana 237 kukwanitsa kutsonyeza kuti ndi 67% kutenga ma percentage. Komanso tikukhulupirira kuti ntchito imene ikufika chama December ikhaitata ndiponso tiyamba phase 10 imene zokonzera zonse zachitika kale. Pa msonkhanowu panali akuluakulu osiyanasiyana kuphatikizapo nduna za boma, aphungu a nyumba ya malamulo, mafumu komanso akuluakulu osiyanasiyana a chipani cha MCP mwayena. Mayeso Chikhadzula, NBC Lilongwe. Ntchito yolemba anthu mkaundula wa voti pokonzekera chisankho cha 2025 iyamba lero. Chikalata chomwe bungwe loona za chisankho la Malawi Electoral Commission MEC latulutsa chati ntchitoyi ayigwira m'magawo ndipo gawo lililonse lili ndi sabata ziwiri. Gawo loyamba la ntchitoyi liyamba lolemba pa 21 Oktoba 2024 m'maboma 14 a dziko lino. Ntchito ya mgawo loyambali idzatha pa 3 mwezi wa mawa. Maboma omwe muchitika ntchitoyi ndi Achitipa, Karonga Town, Mzuzu City, Nkhotakota, Ntchisi, Salima, Dedza, Balaka, Machinga, Chiradzulu, Neno, Phalombe komanso Mulanje. Asangwani mwafulidwa ndi mkulu ofalitsa nkhani ku MEC ndipo afotokoza. Ngati Malawi Electoral Commission tikuti takonzeka kuti ntchito yakalembera iyende bwino. Kalembera akuyamba lolemba pa 21 Oktoba ndipo masenta titsegula 8 koloko kutseka 4 koloko. Pa nthawi ya nkhomaliro komanso la Mulungu ndi Loweruka tizikhala otsegula. Gawo loyamba likayamba pa 21 Oktoba lipitirira mpaka pa 3 Novemba. Ndi lathu ndi pempho chifukwa chakuti tapereka masiku 14 malingana ndi lamulo kuti wina aliyense amene ali maboma amene tayika mu gawo loyamba akalembese. Ndi choncho anthu asadikire kumapeto kwenikweni kapena kunyozera chifukwa chakuti kalembera ili kupanga chaka chino 2024 koma chisankho ndi cha 2025. Ndiyena nkumakhalapo kumaganiza kuti mwina chaka chamawa tisabweranso tisalembesenso anthu. Ayi suzakhala ndondomeko ngati imene tikangolembetsa apa kuti tamaliza loti basi kweneko sitisabwereranso. Ndi chonde Amalawi kalembetseni mkaundula wa voti. Tinene kuti malingana ndi lamulo munthu akuyenera kubweretsa umboni oti analembetsa mkaundula wa unzika. Ndi umboni umenewu ukhoza kukhala chiphaso cha unzika ngakhale chimene masiku ake anatha expired, chimene chija chikavomerezedwa kuti mulembetse mkaundula wa voti. Ndi palena amene analembetsa mkaundula wa voti koma ziphaso zawo za unzika sizinatuluke. Ena mwa iwo anapita kuti chinatayika ndipaseni china anapasa kalisiti kamene kamaonesa
dzina lawo komanso namba yawo ya unzika. Zimene zija akhoza kubweretsa tizathandiza kuti alembetse mkandu la voti. Komanso chimene ndingasimikizire mtundu wa Malawi chakuti bungwe la chisankho layika ndondomeko kuti wina aliyense amene analembetsa mkandu la voti, mkandu wa unzika, asalephere kulembetsa mkandu wa voti chifukwa chakuti ali ndi vuto ndi umboni wawo woti analembetsa unzika. Choncho anthu amene chiphaso chawo chinawonongeka kukandika, amenenso chatayika, asadandaule, angopita kumalo olembetsera voti ndipo kumene kuja akapeza timu ya NRB. Timu imeneyi ikathandiza, ikayang'ana dzina lawo mkandu la voti, likakapezeka akapasa umboni, akaputinta kalisiti kuonesa kuti owo analembetsa unzika, ndipo ndikalisiti kameneko kamene atakagwiritse ntchito kulembetsa mkandu la voti. Choncho tipempha atsogoleri onse andale amipingo kuti alimbikitse anthu kuti akalembetse mkandu la voti. Mwapadera tikumbutse anthu onse amene analembetsa nawo mkandu la ongoyesera, amene mapanga kalembera ongoyesera, kuti mayina amene aja sitinaphatikizire mkandu la voti. Ndi imene tikuyamba kalembera voti pano ayenera apitenso akalembetsenso mkandu la voti kuti azaponye nawo voti pa 16 September 2025. Bungwe la Oxfam lati likufuna kuti chiwerengero cha aphungu a nyumba ya malamulo achizimayi chikwere kuchoka pa 22 kufika pa 30 pa aphungu 100 aliwonse. Mkulu wa bungweli mdziko muno alingalire ndi mihowa anena izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe amakumana ndi akuluakulu a bungwe loona za chisankho mdziko muno la MEC. Austin Fukula walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Dorin Sonani. Amihowa ati maboma ambiri komwe wakugwira ntchito amayi ambiri akukonzekera zodzapikisana nawo pa chisankho cha 2025 ngati phungu kapena kansala woyima payekha. Izi akuti zili chomwechi kamba kuti kuyimira chisankho kudzera ku chipani ndi kolowa nthumba poti anthu amafuna kuti omwe akuyimira pa maudindowa adzipereka ndalama. Amihowa anatinso amayi ena amalephera kupikisana nawo pa chisankho kamba kakuchuluka kwa ndalama zomwe amayenera kupereka ku bungwe loyendetsa chisankho la MEC. Nkhani ina imene tinafotokozeranso kuti ngati ifeyo tikufuna kuti ma fees amene amapereka anthu akachepetse, tikudziwa kuti amachepetsa kale pa 50%, koma tinadandaulira kuti ayi ngati mungathenso kuchepetsa kwambiri chepetsani kuti azimayi achinyamata ndi anthu aulumali atenge gawo bwinobwino. Tikunena izi chifukwa chonena kuti kumalawi kunoko momwe zikuonekera za ndale zikuoneka kuti ndale tikapanda kusachenjera zikhala za anthu olemera okhaokha, anthu akangachepe. Poyankhapo wapampando wa bungwe la MEC Justice Anabel Ntalimanja wati mwezi wa mawa bungwero litulutsa mitengo ya ndalama zomwe amayi, abambo komanso achinyamata omwe akudzayimira pa chisankho cha 2025 akuyenera kudzapereka. Antalimanja ati atsatira malamulo okhudza chisankho omwe amanena kuti amayi apereke theka la ndalama zomwe abambo akupereka. Ifeyo ngati a Electoral Commission monga mukudziwa pa ma nomination fees azimayi amapereka ndalama yochepa 50% ndi imene yayikidwa. Ndalama ya 2025 sitinakhazikitse monga mwalamulo tikhazikitsa mwezi wa mawa, tidakalingalira kuti kodi ikhale yotani, koma ikayikidwa fees iyo ndiye kuti azimayi azapereka yochepa monga ndi mmene timapangira nthawi zonse. Pakadali pano bungwe la Oxfam mogwirizana ndi bungwe la National Initiative for Civic Education NICE komanso bungwe la Women Legal Resources Center WOLIC ayamba kale kumemeza anthu kuti akalembetse mkaundula wa voti. MEC iyamba kulembetsa anthu mkaundula maboma ena kuyambira pa 21 mwezi uno. Nduna ya zaumoyo akhumbize Khandodo Chiponda yati ndipofunika kuti magulu osiyanasiyana okhudzidwa pa nkhani za umoyo agwire ntchito limodzi pofuna kuthana ndi ngozi makamaka zakabaza poti zikutenga miyoyo ya anthu ambiri. Ndunayi yanena izi ku Lilongwe pomwe imatsekulira mkumano wokambirana za ngozi izi. Pomloka wadza ndi ripoti. Achiponda ati dziko lino likulephera kukwanisa kuthandiza anthu omwe avulala kamba kakuchuluka kwa ngozi zomwe zimachitika kamba kawoyendesa njinga zakabanza mdziko muno. Iwo apempha nyumba ya malamulo kuti ichite changu kuyika malamulo oyenera othandiza kuti ochita malonda akabanza adzisatira.
ngati boma timadziwa kuti kabaza ni bizinesi yabwino kwambiri ndipo tepala anthu ambiri oti alipira fizi wavana wawo chifukwa choti ali bizinesi yakabaza kuli wena ndithu pano agula fetereza kumunda chifukwa cha bizinesi yakabaza andaula kwa ife ngati unduna za moyo nkunena kuti moti ikhale yopindula dziko ndikupha anthu amala ambiri amwalira chifukwa cha kabaza amala ambiri ena kuduka miyendo kuduka manja chifukwa cha kabaza ndiye tunena kuti bizinesi ndi yabwino komano taonani tsopano wibwesa chiopsezo kumoyo wa Malawi kodi tipange bwanji chifukwa tinapempha kuti mwina palamenti tilowererepo pamene papa. Poyankhulapo pamwambowu mtsogoleri wa bungwe la eni ake komanso oyendesa njinga zakabanza mdziko muno a Moses Mwalabu ati ndi okonzeka kutsatira malamulo koma apempha boma kuti lichepese ndalama yolembetsera njinga za moto ku boma ati kuti aliyense ochita malondawa azitha kukwanisa. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la Orthopedic Association of Malawi lomwe limayang'anira za ntchito yothandiza mavuto a mafupa Maureen Sabao ati ochuluka mwa anthu omwe amapita ku zipatala za dziko lino kufuna thandizo kamba kangozi amakhala kuti avulala kamba kakabanza. Vuto litundira likulu chifukwa tikaona kuti imene ngozi zikuchitikira za pamsewu makamaka za anthu amene akufa pangozi zosiyanasiyana chilowero chikuonetsa kuti 60% ngozi za pamsewu zikuchulukira. 60% imene kukhala ngozi za pamsewu makamaka zochuka akabanza zikuchitika 49%. Kumano kunena kuti tabweretsa anthu osiyanasiyana kuti tikambirane kuti kodi pa nkhani ya malamulo tikhoza kupanga bwanji. Dziko lonse limakumbukira nkhani za ngozi zodzidzimutsa World Trauma Day pa 17 Oktoba ndipo chaka chino ku Malawi tsikuli analikumbukira poyika chidwi pogonjetsa komanso kuthana ndi zomwe zimachititsa mavutowa. Paul Mlowoka, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Mphatso Tebulo. Bwanji tionenso mitu yake. President wa chipani cha UTM Dr. Michael Usi wadzudzula akuluakulu wena a chipanichi omwe alamula kuti aliyense yemwe akufuna kupikisana nawo pa udindo wa president wa chipanichi apereke 20 miliyoni kwacha. Ntchito yolemba anthu mkaundula wa voti wokonzekera chisankho cha mu 2025 iyamba lero. Mu nkhani za masewero a golf abwereranso ku Mzuzu patatha zaka zisanu mzitatu. Takulandiraniso nkhani zathu. Bungwe logulitsa madzi a mipopi la Kanengo Water Users Association UWA lati lalephera kupeza phindu ochokera ku madzi omwe limagulitsa kamba kamchitidwe wakuba ndi kuononga zipangizo zogwirira ntchito makamaka zogawira madzi. Izi zadziwika pamene bungweli limapereka ripoti la momwe chuma chake chayendera chaka chino pomwe lapeza phindu la 42,000 kwacha kuyerekeza ndi chaka chatha pomwe linapeza phindu la 1.3 miliyoni kwacha. Tindi zambiri mu ripoti ili lomwe walemba ndi Tiyamike Kamanga ndipo akuwerenga ndi Doreen Sonani. Malinga ndi ripoti lomwe bungweli latulutsa pa msonkhano wake ku Lilongwe, bungweli lalephera kupeza phindu lolozeka chaka chino kamba kakukula kwa umbava wa zipangizo zotengera madzi monga mamita, mapayipi komanso kugulitsa madzi mopanda chilolezo. Poyankhula m'malo mwa phungu wa derali lomwe ndi dera lapakati mu mzinda wa Lilongwe, a Yohane Zakariya ayamikira ntchito yomwe bungwe la Kanengo UWA likugwira yopereka madzi aukhondo kwa anthu ozungulira deralo ngakhale kuti likukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Iwo apempha bungweli kuti likhazikitse malamulo okhwima othana ndi omwe angapezeka akuba zipangizo za madzi ndiponso omwe akugulitsa madzi mopanda chilolezo. Vuto lanene limene taliona ndikuti kunabwera mapayipi amadzi kuapatsa anthu ndi anthu aja amasiya kugula madzi amagula kunjeni madzi aja amene aperekedwa aja aulere aja ndi zimene nditawuzaso ngati akuluakulu mafumu kuti aonetsetse kuti madzi aja asamagulitse adzimwe amene adalandira madziwo koma theresineno si adzigula ku payipi. Wapampando wa Kanengo UWA a Jackson Kachidede afotokoza kuti ali ndi mapulani ofikira madera ambiri komwe madzi aukhondo sanafike omanga malo ogulitsira madziwa ochuluka. Limene lidi ndivuto limene latikuza kwambiri muchakachi kotera kuti mwina ndama kajenga katsika pa zifukwa zimene zozo komano pakati pathu pajaso tinaita na polisi
timaziwa kuti ife patokhala singathe kuthandiza kuti chitetezo chikhale chokwanira ndi apolisi aja ndi ife timagwirana ntchito limodzi kuti mwina mchitidwe wamabazi zipangizo za madzi uchepereko. Mmene anatifotokozanso anthu amene anali meeting muja kwambiri kuti sitinafikepo, tili ndi madera ambiri amene tikuyenera afikire ndi madzi ngati misika, tili ndi misika ambiri kukanengo kuno imene kulibe madzi. Ndi maganizo athu kuti ife abodi tikhale pansi tiafikire anthu amene alibe madzi makammisika komanso kumene anthu akumanga kumene awatabodi mwina sanafikitse madzi makomo anthu. Pakadali pano bungweli lati layika padera ndalama zoti zithandize pa ntchito yolimbikitsa chitetezo cha zipangizo za madzi komanso kuthana ndi kugulitsa madzi popanda chilolezo. Ntchito yopereka thandizo la zaumoyo pa chipatala chaching'ono cha South Lunzu m'boma la Blantyre yakhudzika kwambiri chifukwa cha kuchuluka kwa mchitidwe wakuba zipangizo za pa chipatalachi zomwe zachititsa kuti zimbudzi, mapayipi ndi mamita amadzi kuonongeka. Wapampando wa komiti yomwe imayang'anira chipatalachi a James Kalungwe ati izi zili chomwechi kamba kakugwa kwa mpanda wa pa chipatalachi ndi namondwe wa Fred chaka chatha. Simeon Boyce ali ndi ripoti. Zinthu zafika poyipa pa chipatala cha South Lunzu ku Blantyre kuyambira pomwe mpanda wa pa chipatalachi unagwa mchaka cha 2023 chifukwa cha namondwe wa Fred. Izi zinapangitsa kukula kwa mchitidwe wakuba ndi anthu omwe amanamizira ngati akungodutsa. Zimbudzi zapamalowa zinacholedwa pamodzi ndi mamita komanso mapayipi amadzi. Kuphatikizapo chipatalachi chomwe anachitsegula mzaka za 1980 zinthu zambiri zaonongeka. Izi nkuphatikizapo zitseko, mipando, mipopi ya madzi ndi mazenera. Mavutowa akusokoneza ntchito yopereka thandizo la zaumoyo kwa anthu ozungulira derali. Pofuna kuthana ndi mavutowa, wapampando wa komiti yoyang'anira chipatalachi a James Kalungwe wati mwezi wa mawa akhala ndi ulendo wa ndawala kuti apeze ndalama zokwana 70 miliyoni kwacha zoti akonzere chipatalachi. Mpanda suli bwino ndi anthu amatha kungodutsapo nkuchita zimene angachite, ndiye pofunika tipata ndalama yoti tikonze mpandawo. Komanso pakufunikira zipangizo zina zokhala ngati mipando, malo ogona anthu odikirira odwala, mezo zikufunika kwambiri pamalo pano. Mutati monsese kuti nkhani ya security ndiye kuti pamalo pano ogwira ntchito samagwira ntchito ja momasuka chifukwa pamatha kuwapeza zina zokhoma akakhala anthu aja agwirapo ntchito. Komanso nkhani ya guardians ndiye kuti ngati odikira abale awo okudwala ndiye kuti iwo aja samakhala ndi mtendere kuti kodi tipanga bwanji, zimene zimasongesa ntchito ya panopo. Mawu ake mmodzi mwa anthu okhala kudera la Machinjiri yemwenso ndi wodziwika bwino pa nkhani za utolankhani, Deus Sandram, wati ndi wokhudzidwa ndi momwe zinthu zilili pa chipatalachi ndipo walonjeza kuti agwirana manja ndi komiti kuti apeze zogwirira ntchitoyi. Ena ife tagwira ntchito ya utolankhani kwa nthawi yayitali. Timaona kuti nthawi yakwana nena kuti mwayi umenewu umene takhale nawo mwina olumikiza anthu osiyanasiyana opita maofisi osiyanasiyana anthunso akuno ku Machinjiri apindule nawo mwayi umenewu. Chifukwa chomwe tikumanga tipempha kwa anthu amene timadziwa kuti tithandize chifukwa tikudziona kuti kunjako thandizo lilipo mwina limafunika kunena kuti anthu ife tigwirane manja tikathe kuwafikira amene ali thandizo. Chipatala cha South Lunzu ku Machinjiri chimafikira anthu oposa 72,000. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Simeon Boyce. Munkhani za masewero, anthu okonda masewero a golf awalangiza kuti agwiritse ntchito bwalo limene angolikonzanso kumene la Mzuzu kuti apititse patsogolo masewerowa. Mkulu wa kampani ya Sunbelt Hotels Samson Mwale wanena izi pa mpikisano oyamba wa golf umene wachitika ku mzinda wa Mzuzu. Hassan Piri wabwera ndi zambiri mu ripoti ili. Akatswiri osewera masewero a golfu oposa 75 anakhamukira mu mzinda wa Mzuzu kumene asewera masewerowa koyamba patatha zaka zisanu ndi zitatu. Kampani ya Sunbird yakonza bwalo losewerera masewero a golfu mu mzinda wa Mzuzu pomanga mpanda, kuthirira kuti kapinga amere, komanso kukonza zonse zoyenera pogwiritsa ntchito ndalama zokwana 250 miliyoni kwacha. Mkulu wa kampani Samson Mwale wati ndi okondwa kuti bwaloli layambanso kugwira ntchito pa masewero a golfu mu mzinda wa Mzuzu. Chifukwa kunoko anthu akabwera
amasowa chochita anthu ambiri, koma panopo ndi kuti chipanga kuti anthu akabwera kunoko azikhala ndi chochita. Gofu imathandiza kwambiri anthu kupanga zinthu za business, kumakambirana zinthu za ma business, komanso kuiwala pressure ya ntchito m'maofesi zimathandiza recreation. Zimwe anthu amene apambana mphotho yayikulu Ruth Mvula wati ndiokhutira ndi ntchito imene a Sunbird achita pa bwaloli. Bwalo limeneli ndikhoza kulifotokoza kuti lakhozedwa bwino kwambiri mwa luso, magreen awapanga bwino kwambiri, unlike nthawi imene timamenya mbuyo panali poti timangomenya padoti, koma panopa magreens fairway ali bwino pakudziwika kuti iyi ndi rafo, this is fairway, izozo zikudziwika, komanso ma browns ali bwinobwino. Ngakhale timadandaula kuti timamenya mashots ambiri, koma ma browns ali bwino. Kwa ena afe tinazolowera kumenya ma browns, so it was not very challenging. Zinali zabwinobwino ndithu. Anthu okhala m'madera ozungulira analowerera malo a bwaloli, zimene zinachititsa kuti anthu asiye kusewerapo masewero a gofu. Omwe achita bwino m'magawo a amuna ndi akazi alandira 1 million kwacha kwa opambana 500,000 kwacha achiwiri, komanso 300,000 kwacha achitatu. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Timu ya Silver Strikers yafanana mphamvu ndi timu ya Craig Sporting pogoletsana zigoli 2-2 pa masewero omwe anachitikira pa Obre Dimba Stadium ku Mchinji. Izi zikutanthauza kuti Silver Strikers ikutsogolerabe ndi ma point 6 mndandanda wa matimu a MTN Super League, pomwe pano yafika pa 50 points. Craig inatsogola pa mphindi 45 zoyambirira kudzera pa chigoli cha Mohamed Sulumba, koma Silver Strikers inabwenza pa mphindi 57 kudzera kwa uchizi Vunga. Craig inatsogolanso pa mphindi 79, koma chisangalalo chawo chinali chakanthawi kochepa kamba kuti Silver inabweza pa mphindi 80 kuti masewerowa athere 2-2. Masewero enanso mu TNM Super League, Maite Mukulu Wanderers yagonja ndi timu ya Karonga United ndi chigoli chimodzi kwa chilowere pa Karonga Stadium, pomwe Maite Tigers yagonjetsa timu ya Bangwe All Stars ndi chigoli chimodzi kwa du. Ndipo nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu mauno, koma tisanasiyane na insomito yake. President wa chipani cha UTM Dr. Michael Usi wadzudzula akuluakulu ena a chipanichi omwe alamula kuti aliyense yemwe akufuna kupikisana nawo pa udindo wa president wa chipanichi apereke 20 miliyoni kwacha. Ntchito yolemba anthu mkaundula wa voti wokonzekera chisankho cha mu 2025 iyamba lero. Mu nkhani za masewero a golf abwereranso ku Mzuzu patatha zaka zisanu mzitatu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mphatso Tebulo. Mwakoma nonse.